Burian itu hata na adong di bagas joroon. Dohot na mangihuton pertanyaan di bagas Abudario di bagas Nabi marhiti live streaming. Horas madihita saluhutna. Ada orang sota mulai pertanyaan martanyang mahita di bagas atun rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata, marede hita siap buku ede nomor 577. Mamukasian ayat sada saat rodi 2, di ayat 2 anon rimme hita jongjong. Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di porbadia na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Sonod dohatani Tuhan Jehovah, manang isya na mamilehon hamalo iti onay, ido na pasangap au, jala mabahid dalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaw ni debata. Haleluya, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatudusan, jala para si roha. Upaserep hami rohanami di julum, jala hupangido hami tuho. Sailehon asini rohami menggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggal no kami nasa dosa nami. Jala hutangyok kami hatam na badiai. Saibaiam mahatam di bagasan rohanami. Asamar parbue na dinggag kami. Hupangido kami sa luhut na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede buku ede nomor 504 ayat sada. Di
Hatani di bata turpuk epistel di pertangengata di bagasa bornginon. Imana nenet sian pasalmen biddu 110 tolu. Mamuk kamay sian ayat sada sahat rodisia. Tajahama marsikap sorin. Mamuji mahamu ali akan aposo ni Jehovah. Puji hamuma goar ni Jehovah. Puji mangor ni Jehovah, olat neon rodi saleleng ni lelengna. Sian habisaran ni mata nyari, rodi hasudutan na do si pujion goar ni Jehovah. Tumimbul do Jehovah sian luhut aka bangso, digijang ni aka langit do hamuliaon na. Tungi se masongo Jehovah re batatai, tibo ibana marhabangsa. Hape di paseret dirina manatap na diaka banua gijang dohot na di tanawan. Ibana paheheon na met sian orbuk, dipatibul do na pogosi sia gabo. Lau pahuduhon ibana top dohot aka raja di bangsona. Ibana paian paropuan na hol di jabu. Gabe ina nalas roha mida aka anakna, haleluya. Ido sahat ni turpuki. Mertua mana tumangion hatane de bata, jalan na upeopsa, amin. Tapuji Tuhata marede mahita mesebukwede nomor 524 ayat 1 dohot 2. Asini roha madihamu dohot dami, sian debata amata, dohot sian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata dihamu amanami nanami, nang saluhut ruas ni hurian nama dohoti partangiyangano di bagas tabi. Hatani debata nagabi jamita di partangiyangata borngino tabuat masyana tersurat di Evangelium ni si Lukas. Biddu 10 ayat sada sahatu ayat 10 tulu songono matar surat di sini.
laos didok ibana matu sisianai. Adong masada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbortik matu ibana di paswasai ho juara bagas siar tanah. Jadi sada-sada madijo nasa parsingiran ni iduk na itu juluna. Di dokma tuna perjului. Sadia sigara romu tutuata. Alusna 100 gus simiyak. Gabenina mamadok ibana. Alap masuratmi dungi hudul maho manuraton hatop 50. Tuna asing musadidok iya hosa dia sigara romi 100 tuhuhan eme gabadidok matu ibana alap masuratmi dungi surat tomna 20. Jadi dipuji nama orai ma juara bagas nagiduhi ala bisuk pabahenan nai. Ayu bisuk no anak portibion asa anak hati roni mangakupi donganna saroha. Ahope hudok matu hamu lului hamu madi hamu ale-ale marhite-hite mammon nagiduhi. Ay iya dung sudai gabe dijak mahamu tu bagasanaka parmianan sugut. Iya haposan halak di namotik haposa ma ibananang di nagodang. Yang gugeduk ibadah di naumotik geduk menang di nagudang. Ai molo sohaposa kamu mengaramoti mammon nageduhi isema atong pasahat tuhamu arta natutui jala molo sohaposan taringo tu ugasan nina leban isema olo mangaliho tuhamu natuhamu hian dang haoloa sada anak somang 2 iduk sai hosoman na donasada, haholongan na donasada nari, hobaran na donasada, tuisan na donasada nari, dang haoloan hamu debata rap dohot mammoni ima saatna. Di hamuaka manami inanami hita salut na dongan saha porsiaon. Oma perumpamaan nau maul atusan. Ala di bahe Yesus do contoh ni sahalak juara bagas negiduk. Di bahe Yesus ada contoh ni sahalak bendahara nasoberes. Nomor 8 doi di bahe Yesus ada contoh sian cerita ni nasotikos. Alai di hamuaka manami dan nami ikon idota do secara menyeluruh. Unang johola juara bagasi ala olo no gebitiruan ay di Yesus pe bawi do dipuji do juara bagas na geduk. Unang gabe terjebak kita dusi ayo lo do gabe jut distir. Gabi akka hatani debata jut tapake melegitimasi perbuatan-perbuatan yang tidak benar kita lakukan. Alani dihamuaka manami inanami na perjulu nang ingotota marhite-hite turpuhon sobar tu perumpamaan nanidok ni Jesuson sudido hita di pasahat debata adong si tanggungot. Sudido jolma di pasahat debata artana. Sudido jolma di pasahat debata saluhut nasa adong hobartu pangalehonon di debata. Alanina paduahon iko sudido kita bertanggung jawab disi. Juara bagas nagedu do manang nadenggan. Diturpukton bendaharai di paswasaehon talentai, di paswasaehon artai, di paswasaehon napinasahat. Nih, iduk na tiba. Jalan apa tuluhon? Adong do masa tertentu dituntut pertanggungjawaban. Rodo namorai menuntut. Rodo namorai mangido pertanggungjawaban. Rodo napuna artai mangido paretongan. Atong na perjolo ahama joidota.
mana di pasaha tu debata hitan wai, tu hitan wai. Meragam, adong do arta, adong do talenta, adong do kemampuan, adong do pariana konon, adong do parbinotoan, adong do gugu, adong do habisuhon, adong akasinamot. Ngabaha hita songo juara bagas. Jadi inganan nih arta di debata. Saluhutna dui. Bagaimana kita memakai, bagaimana kita memanfaat, menjaga, mempertanggungjawabkan seluruh apa yang telah diberikan oleh Tuhan. Apakah kita sebagai bendahara yang tidak benar, nageduk naso sitong ajalah naso hobar mau diturputuk dipasuasaihon, berfoya-foya, sesukanya, lomo-lomona, dangadong aturan. Suasaihon magwarra. Unang sangaro obas nai. Sangaro obas nai. Kalau sangaro obas nai pertanggungjawaban, ay devita rupani, songo nakaajarannya kadongata. Ali Tuhan, saya mau tulabungmu nang pegudang dosa ni. Dang adong urusan tapi, dang boy bidisi. Atau lemak, dung lau mati bibih seduan manis dosa ina. Tapi lo mati pe sebuah dari bana. Ayo lo mati mudum. Sadi hari manis saduse. O lo mati songgot bu habe mangido pengampunan. Peluang kesempatan beri kita mah juara bagasinang pegeduk. Bohado ibana menghadapi tantangan ini, bohado ibana menghadapi perubahan ini, bohado ibana menghadapi pertanggungjawaban ini, bohado ibana menghadapi tuntutan nih Tuhan. Budi bana merleha-leha sepanjang dilihat depe kepercayaan. Bui bana merlomo-lomo sepanjang dilihat depe partikian. Alai dang saliling nih ikon ingotot tadui. Kita tidak selamanya bisa dipercaya selama kita tidak bertanggung jawab terhadap Tuhan. Belajar majuhitasian bendahara nagidukon, juara bagas nagidukon. Diturpuk to dipuji Tuhan naidu ibana. Buasa puji. Nah, ikut sahat mahita tu konteks ni halak Yahudi. Horoa diturpuk tahun tokke nai iduk nai namorai dang tanggung bemorana. Ay mono sanga do noaing mono tabereng jo memijap pos 100 hari do warna miyakon. Saratus guci miyak. 100 tuhukan eme. Jadi secara tidak langsung mungkin Nunga mempunyai kekayaan luar biasa. Alani perlu mah adong sebagai manajer. Kemungkinan punya ladang, punya kebun, punya perusahaan, punya segala macam. Aina sodong do perkebunan di sini, bahama ada Yahudi hola marmahad do petong gembala markubun. Anggo songo sonari zaman ora Nunga ikon do honot tamaon. Punya kebun sawit ribuan hektar, punya perusahaan beberapa buah. Oleh karena itu diperlukan manajer-manajer yang mengelola ini semua usaha dan kekayaan. Ya kalau bendahara sederhana rupani bendahara nipungan atau bahama pas selesai bendahara nipungan. Allah yang gue diturpuk itu luar biasa. Sampai bude babi japot tepi mangaleo tuise menentukan bunga, menentukan bohado perdadanannya. Allah ini mau sahalak ro pa nama mijam tu juara bagasi adong maka sepakatan. Sedia mah bungana. Bohama sistemna 3%. HP mangihutun uhum ni halak Yahudi di perjanjian lama dan boy marbunga. Alai oma nama swasai ho juara bagason. Asa adong di bana melebihi di bana di bahe ma akat tambahan-tambahan. Sasiatong na kemungkinan raulo do hola 50 pijam alai ditikin nama mijami bunga namai 100% gawe 100 guci me. Songonido eme. Jadi mangihutun na kasurat-surat pada saat meminjam
Nung ngadisi termasuk adong surat pernyataan hutang, ngadong desi saha tu bunga. Jadi ding diancam bendaharai dipecat Peter Juma baru tangani. Sadihan utangmu 100 potong 50. 50 do diupijam, ale bunga nama 50. Dang rugi tuan nesi. 50 hukum ni jauh di dang boi. Dang boi. Ido ba dipuji. Audang dirugi ho. Halak gabe dile hoko marlas ni roha. Nang piadong gudang permainan di si. Kamu kembalikan ke hukum Musa. Dang biadong di si bunga. Ima kecerdikan. Asabuha dipersiap pokok masa depan. Dipersiap pokok ke depan. Ido badu puji. Kamu begitu luar biasa merencanakan apa akibat yang kamu lakukan sekarang ketika tantangan, ketika perubahan terjadi. Bohadoh merencanakan masa depan. Dang terjebak. Dang gabi terlangsung gabi huma susah. Dang gabi so. Di bawah toh marpikir. Ima posisi. Asa dipuji ibana. Alani kecerdikan do mangarana mempersiapkan ahama siulauna songo dia masih kapna ahama perencanaan ahama muse naing sipatu pona ke depan. Nang penyan gudang dua kalakal di bugasan. Ido bah didok Yesus di ayat sualui. Pohado di ayat sualui. Jadi dipuji namorai majuara bagas lagi duki ala bisuk ni pabahanan nai. Ayu bisuk do anak portibion asa anak hatiuron mangakupi donganna saroha. Anggon masuk ma inti persoalan nabi nabi Yesus marhide turpo. Molo diguari hamu anak hatiuron ini nama Tuhan Yahudi. Baharu anak ni pertibion dia mampu melihat perubahan, melihat tantangan, dohot melihat segala macam mempersiapkan masa depan. Masuk matu inti persoalan. Haru anak pertibion. Bui mangula sisong. Apalagi hamu, bohado hamu mengaradi dirimu, alo digoari hamu anak hati uron, bohado behak kamu mengaradi dirimu, tu nanaing ro, bohado behak kamu paradihon, bak perubahan mengadopi perubahan, molo roti kina, dangadong bedalan ningolum, molo dipecat tu siap pekerjaan, molo diucat kepercayaan, molo sodong be pekerja, bohado di behak kau pengaradimu, kalau kawalah do terjebak do marungutuku, manang pingsan putus asa do. Ima siturun. Oleh karena itu setiap orang harus merencanakan segala sesuatu dalam pekerjaannya. Unang beri dok berupani songon halat ni hata bata kita oleh mak. Mamereng isi mai. Mamereng piak namai. Sidera naing Roma. Segala sesuatu harus terus menerus diperhitungkan, dipersiapkan. Dia ya sia ahamari dok ahu pehudok matuhamu. Lului hamu madihamu ale-ale marhiti hiti mamon nageduhi. Asa ia dung sudai gabe dijakon hamuma tu bagasan dijakon mahamu tu bagasan akka parmianan sukut. Ayat sia mulai ma diajari Yesus sisian. Aharonan dohonona dison bagaimana kita memanfaatkan harta kepunyaan kita membangun kebersamaan dengan orang lain. Unak kolak ko hebat, unak kolak ko dapotan, unak kolak ko dijolo, na humaliangmu, mugap-mugap. Adong dosa halak penulis ni halak Indonesia Putu Wijaya, Ido Ibana Sonon. Seorang orang kaya tanpa orang-orang di sekitarnya adalah manusia sebatang kara. Di halak Batak tadiang nahapu duamu. Oleh karena itu setiap orang harus bersama-sama dengan orang lain supaya kekayaannya mempunyai manfaat dan mempunyai arti. Molo dihadong-adong diho arta, molo dihadong diho hamoraon, pakai membangun
Dus ni roha, holong ni roha, hasadaon, dohot kebersamaan, dohot orang lain. Lului hamu maale-alemu, unang musuh. Apelas mamoreh kita nuang lamu gudang du musuh kan. Haro pajepak betul ibana ikon adong perjanjian. Ya soe ikon adong satpam. Lau tu dia ibana sesongon dah dia biari adong bodyguard, adong pengawal, adong penjaga. Jadi pakai adong dihitai membangun hubungan tu nahumaliang membangun. Aidang nang pe unang pala sokadong pangatusion ya kadongan ala halak na porsia do ibana dang riko portibionin di portibio do hita. Jala siap portibio do hita di pabor hatsa tu Banua Kijang udang kadok kala langsung tembak tu Banua Kijang. Begitu lahir betul langsung tu Banua Kijang. Kita dipersiapkan di dunia. Eklesia, gereja. Gereja adalah orang-orang kudus dipanggil dari dunia dan dikuduskan dan disuruh kembali ke dalam dunia untuk menguduskan dunia. Itulah patan di gereja. Sian hata Junani, eklesia. Akan halak-halak nabadia dibuat masih pertibion. Di perbadiai mai alai disuruh mamu satu pertibion asa diperbadiai pertibion. Oleh karena itu orang Kristen disuruh ke dalam dunia untuk menguduskan dunia setelah dikuduskan oleh darah Kristus. Hama mate ni Yesusi, hama mate ni nang hama mate dohot tarsilang di Yesusi, mudar ni Yesusi, ima padia kita, mapa asikok kita sian halak na asing, alai disuruh mahita mau seto pertibion, lahu babadiahon saluhut colma. Itu kan. Itu bah di Matius 5 ayat 12 15 hamudo sira, hamudo panodang. Sira. Buhama sira. Alunang masirahu. Darah tinggiunan no. Sira asa merlangsu asa merlapatan di bana iko sembang dan mendominasi dan ibana mengarajai di talop pemajon waing 2 kilo ayam toribai 1,5 kilo garam dan arong na mangalangi darah tinggi usi di dolman. Betapa kita terlalu sering seperti itu. Kita maunya di atas segalanya, menguasai segalanya. Dang sira behi tadi si. Mau tetap bayi sauti naik sira gak biasa me. Aku buat menguna habis. Sira bun namai. Kita bangun. Apa yang? Bagaimana pemanfaatan harta, uang, dohot akan amaragami. Adong do filosofi ni halapata omah hepeng memang asing do. Ido bahen tajaha. Di Petrusi urat ninasa sada mulak mahita tu panggilan perjulu. Ayat 10. Ia haposan halak dina motik haposan ma ibana dina godang. Ianggo geduk ibana dina motik geduk manang dina godang. Mulak mahita surido hita di pasahat. Debata gabi inganan di pasu. Haposan dope hita, dipercaya dope hita, jala olo dope debata mangalehon itu hita. Molo haposan di nautik pasti lehonon nagumudang. Biasa deh, molo di mamijap kita tuh bank, dipijam 200 juta, pertama mau lunas tertawar honon di 500 juta. Ali yang gak beres lo, laos 50 juta, dang beres on. Terpitur blacklist di. Unang maju tuh bang, tuh dong ngasad diri pe. Ali-ali kadonga rupani pijat pepeng 50.000. Saya pinang ido tulu budak dang ro. Ipijam sarasa juda polo jauh tang mi. Paru tang busu doh. Perjanji kuling doh sangai nang saya kan saya selesai. Oleh itu dipercaya hal-hal kecil sedangkan hal-hal nageduk dang dihapusi apalagi mah narga. Itu nulo ima mungkin. Sedangkan dunia ini yang biasa diberikan nageduk, arta nageduk, dan dihapusi, apalagi menarga, isi menambah kaporsiai hita, isi menambah kapur. Oleh karena itu dunia ini harus dipercaya dalam harta, dalam segala hal di dunia ini harus dipercaya oleh manusia, baru bisa dipercaya oleh Allah.
Dilehod debata, dilehod donga, dilehod na humalia kita, na kaah penadong dihita, dohod dilehod debata, bohado hita berpertanggung jawab ni. Sahat tu ayat 10 sada. Ayat 12, sahat tu ayat 10 tu ayat 10 tulu mulak mah Yesus madok. Alai unang mah dua na haholongi hamu. Harus buat keputusan. Memang kita di dunia, tetapi apakah dunia menguasai hati kita? Apakah harta, apakah kekayaan? Kekayaan secara jasmani atau kekayaan secara rohani? Biarlah seluruh kekayaan secara jasmani untuk mendukung kita semakin percaya kepada Tuhan. Unang doa lah mamora gabi porsia, dung porsia biasa mamora. Mamora mah di aka ulaun nadenggan, di holong ni roha, doh di aka persauran, doh di perbuatan naudi. Di Jakobus ida didok si Jakobus tu aka huriana per. Mamora mahamu dia ka ulaun nadenggan. Mamora mahamu dia ka pabahenan nadenggan. Atong imano aing soso-soso di tonga-tonga ni turpuk tadi pertanggungan tabornginon. Alani dihamu aka manami di pasahat de batama tu hitan waing artai. Jala arta na sumurungi inung ata jaloi. Marhiti-hiti ya. Marhiti-hiti padidion nabadia, marhiti-hiti ulaun nabadia. Bohadu imo warnai seluruh tindakan sikap dohot keputusata. Dang be arta portibion namangguhi rohata. Dang namar lapatan dang rikot arta di portibion. Kita tetap masih hidup di dunia, tetapi itu bukan jadi tujuan hidup. Karena harta bisa kita menjadi bermusuhan dengan orang lain, membuat benturan-benturan dengan orang lain, membuat perselisihan, dang sitong bayi. Alai moladong di kita, naing bapak ture-ture honakan humaliang, naing membangun persekutuan holong di roha doat persauran nauli. Dungi pasahaton di debatama, artana sumurungi, imangulu nasa sitong na. Amin marpagiak kita. Maulete Tuhan debata manami hu pasahatami tuho marhiti-hiti, Yesus Kristus Tuhan nami. Di partikian naulio di pasahato matuhami hatam. Laho mangatusi pabua nasulido hami di pasahato. Nagabi juara bagas di ngulu nami. Dia ka arta di portibio nang arta di Banua Gijang. Alai sadario di paingot homa hami gudang nai hami songo juara bagas nageduk. Nama suasai. Pasahat matu Yesus saluhut diriki. Pasahat matu Yesus saluhut ngoluki. O ale Jehovah debata nami situ tudoho marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus nong makoko pami. Di sorro kami ada Tuhan di pertanyaan non di bagas dorom nang dokan nami na live streaming. Upileo kami diri nami Tuhan asa pas-pasuamu marhiti hatam na bediai. Ima tutu Tuhan nunga hutangyo kami hatam
na pinasah ni naposomi Tuhami. Sai suruh mato diperbadiai tuatu roh harut tuto dinami. Asa bui hamil Tuhan mangulahon songon nani jamitahon ni naposomi. Hua lemak perdikan bahasa. Songon di musia ali Tuhan na mangidu rohami nang dia karuan nami na subui duhut tu pertanyaan non. Alanya ka tiki doa ka ulaon. Duhut akarungan nami na losok rohana Tuhan. Homa mabayan na sida saringgas roh. Marsoba tujulum, madapat pasu-pasu, halana sakodo membeli pasu-pasu saluna. Hua liamak perdingan bahasa, asimaroham, godok si pagirun nama itu ho, alani, surmat generasi penerus ni uriami. Songon dipil Tuhan, diaka anak nami nasuka rezrobe, waktu patuduho mania anak kaulan hobar tunasida, songon lo meneroham. Songon imu sila Tuhan diaka dengan nami akaya nakon nami nang karejo pasu-pasu nang karejo nasida asata dia nasida Tuhan gabi naposom di ulon nasida bi ai punamdo sudi aka ulon narung di portibion. Songon ido pe Tuhan nang dengan nami akaya nakon nami nang gok tiki somar dapat jodoh do pe Tuhan asa buber keluarga patuduhom matu nasida jala leon aka sirokop mitodina sida Tuhan. Buai gabe keluarga Kristen nang tuaka akka yanakon nami natongota he aka di proses pernikahan di tikion pasu-pasu manasida asa buai mempersiapkan diri menjadi keluarga yang baik. Keluarga situruon jelas keluarga namanya toko ahli Tuhan Yesus Kristus. Songoni musia Tuhan dia karungan nami dot akka yanakon nami namar sahid si Gilbert Nathanael Smarmata sen wik walu amang Besrait sen wik 10 amang Ana 70 wik 10 sia Sofia Veronica Boru Gurning wik 10 sia doa kadongan nami nasubuhi guru hari Hamis satu persatu narung diinganan nang di rumah sakit pele Tuhan nang deka dengan nami na adong marsai renge ualiamak perdingkan bahasa sada do na perlu pangiru hami tuatu saya jama manasida asa bui nasida sumuang hipas bui musi berkegiatan normal songon semula terlalu mobil Tuhan tuaka dengan nami namar sahir renge. Lemak perdengar bahasa saya to dimi memadungan nasida asalap tabah hapor seon nasida nian nakpe di bagasa persaiton alelam jonok tuho. Upuji pasampai magormu alemang ai post rohan nami nasatangi akono satangi honom mudo pangidon nami. Songoni musira Tuhan dakar ruas nuriam namar habot neroha tongota he nasida saya namar sa detikion homa namalo penghiburan tuna sida liamak perdengan bahasa. Jala Tuhan tiaka kabar saunarion ima songona sering bagi kami narok penolakan gereja injin gereja songona di Cilegon. Jala satarida dari Tuhan Yesus pakokom Tuhan Yesus di Cilegon. Asa tarida sabui dilala nasida ai holong dorham dang dinasida nasuman dahui asa godang tong nasida manopoto di burian nyari alai mang songon ho namanopotami tanobatot na juluhiya Tuhan songon ima bayat tu Cilegon gabe marbungaroh guarmu di Cilegon oleh Tuhan mangidu hamid ho nunga pergerakan aka pemerintah doa petugas alai tak hapor siak kami nasida holak hor namar gugu Tuhan na hapos yami lapos dorhan nami Tuhan na holong dorham nang dia ka umatmu na adong di Cilegon na bui mana daho di budian nari mau lihat mau pasata mi Tuhan memang godang guberak sebagian nami Tuhan alinak perdingkan bahasa alai hasimar handi hami tangi ho maka panggilan nami nak penian godang dope hulau si hami akka patik mi saya mar pamuati mahodura nami uale Yesus Kristus
odiho kami diaka perbuatan nami, diaka dosa nami, asa ditangon amak perdenggan basai aka pangidon nami. Ibaga sa Tuhan Yesus Kristus mangido kami tuho. Amin. Tapuji matuhata hu papungu pilihan sian buku Eden nomor 106 siap itu asada do diudutna. Tatangiakon mapeliata martangi yang mahita. Ada dia bata manamina di Banua Gijang horo haroroan di saluhut silehulehon nadengan dohon nasa uli bahasa nama uli utus. Hupasaha tami masiana nilehom itu hami pilihan nami toho. Saya jauh megabe uap na khusus di jolom. Paso-paso may jalara mutia saho parhasia kami pilihanon. Patipulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Assalamu tadahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Assalam gergir hami madok mauliat tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin ramadok mahita di tangiang aliaman nami.
alia manami na di Banua Gijang, sai benar badia magoarmu, sai Roma harajaun, ai saut malomo ni roham di Bonotongo sangon na di Banua Gijang, lehamu tu hami sarayun hangu luas siapari, sama dosa nami sango panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami tu kiho tu panguncunan, paulua mahami sian pangaku, ai horona punah harajaun, dohot hagugun, rodi hasangapun saliling nilalingna. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama dohot parsauran itu di barbadia madongani hamu saluhutna. Amin. Di hamama nami nanami ruas ni huria nama dohoti partangyangan siatongan di bagas tabi hamisian namar hubas siap bagas doroon sudi parhalado song leader tim musik dohot multimedia nang ruas ni huria pasahaton horas-horas nai matuhamu selamat malam adihita debata mamang aramoti hita horas.